Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Kost ulici dan tagan we sebra we de abachta. Kost ulici al. De hem doasish. Baham doasish. Kongiz vezri. Tam bolish. Вакина қална беріж сібірі абуғит скотский угод чеберки. Нерга нах абахтычка ахачка мамысал нах бейн-бей. Кавказе адулын Средней Азии, Средний Казахстан качался. Ой, дак вдоль перрона. Доволит это бочиш. Вагон ачы болтыш, сачы бір шей дақи, ақа чик дамоқ бақоя дақи леш директиш, гучсы дуалтыш, дақи это проверки ардуаш дақи перрон адек дақи хабы дей. Костры уичия, почти 3 поколения, по поколению хаш. По сегодняшний день политические оценки меняются событиям тех дней. По сегодняшний день никто не осужден за это. Есть политическая реабилитация, но на этом все тормознулось. А вы себе адапта ты выйдешь, мелкозл айшай. Шил лежнах, мысл лежнах, лазера лежнах. Дал варц дуачиш. Туа сагуачиш. Калбуса. Ензи, гурбер леж, мысл леж, мумсил нах беймбей. Мумсил нах беймбей. По разным подсчетам, до 40% нахбусабы йохтич. Они аж адолчхана, чуть больше 89 тысяч хану йохлы по данным. Вы бейна рыжи, цик дамерка бахры лягаш, почти 40 откладчох. Это официальный цифры жиж. Танан, сибры адохитой, сибры адахта, садел, наказание или вы зиди хамдали, вы наказание чакка, вы зиди хамдали, вы зиди, вы себе дали, вы себе задохит, садяка жутая, по сегодняшний день халуж хабам мог бацуй. Да чудыш, союз пятцуй, алла разбутыш. В 92 году тот же самый геноцид повторился, только в новой, в более изощренной форме. Там даж бьютыш бальгуш, даж, ценош бальгуш в наших домах проживают сегодня граждане другого государства, граждане Грузии, осетины. И ничего мы не можем добиться. Я хочу сказать, что геноцид продолжается по сегодняшний день. Ничего не меняется. И ничего не изменилось. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, мехкури. Тағаны фактически дейхон, қолды евричи дянт, Аллах там дейхоны, Қазақстан адақта. Цик баға ысқалу дейхон, лейннақы, ханза дұқыл болыш бұ, скажем, годым кезге құлылат. Аллах қаманы чақылуғы нейіз, фактически дейхоны, бек бұатсы же, абсолютно бек бұатсы же дейхоны, адақта, каждый четвертый дейхоны, Аллах қамын сәк вәну. Царь дал геш долт, дал воздух павел долт царь. Халуд яханиис, особенно халханиис, галгай каман. Галгай кама кадр моду отсижди хона, галгай кама чауди хона. Эздилах диза камды. Ахцик вагон чубах кыш калнах бириж. Берригиштак эздила бух цубух ертиш. Юч хаман ламыз ицра халу йолуш цучди хона, лазриш китижди хона, цучдухнах бим, абух жняга бим. جناق دموخ يأتوهم بات أبيكاب أخدي هنا تي أكاتش دي هنا قلبي هنا مخيط دي هنا تعبير يوم خنيات خلو ليني داش بخ متي خنيات تيجي مصل بيم نو تعبغدا ويق أما شعا خلرغ إزدي خلرغ ديل دوش خلرغ تيجي دي هنا برت بيا دي هنا هتصير حدوتش واخشنا كيشنا دي هنا شيل برت بيا قربو تقوسش وش يشتغل سجدي هون ويقامن دي هون متسق وتقوات يعني دي هون وجي حمق دواس كيش دي هون
دابخ يدي هنا دوخ تيجي حم حباشتا يحكي هنا دا هاي لوج دي هم متسك تسوت غيرتج ايجش دي هنا از ديل دو شق ديان داجي قش قمش جوخ توللاش تبار حاجه دي هون صار دين لا دي هنا دي وقت دي هنا تاس بس غلاش بس دي قمش ده تيجي شيء از دوخ تبار جيتا يعني اشي حال دي انشا دي تبار جيتا جتي الله تشات سماش دو تولقا دي هنا اخن غلايت ام از مش دي باردلي دي هنا تسراج نياهاش دي بارت هان ديالغر تخل شقام خليش مشي از عاسب از خلو ديالغر خلي مش دي باردلي ويزيد لي وين سانتي بار عاسب دلي دال اوت دي هندس از شق ديان ديال اخيتم خن نويتش ندي هون ستايل نزياخش دي بار نليتش نتسار ياخجي ديال اخيتم خن از رشيني حغنش منو تي هنا شي بولج برزي از بوخم دابوخكش دازي بيخكر اقوسش شي صباح كرمادي هنا إيل نيجت خندات الله يقم إيش تبيحك أخي يهودي هنا تقبلش خانة يقامن غلقة يقامن بال إزمسو جستو كدي هنا رجيم لا تجي دي هنا قامن بال دقيق بيج دي هنا دقر دي هنا داج دي هنا سخانة باتريوتش خنب تقاب خيش سود يجي توبش لو جيولوجيا دي هنا يدي هنا يخارتسو دي هنا دقيقش ودنيا ستالين تحكيات جيازش قرش عيازش حزدي هنا إنه أسودي هنا كمان باتريوت بولج دي هنا يعي بولج دي هنا كتير سولمبيك وجي قوش وتحوي عنوس سولمبيك كده أصلا عبارة تاش قوس إتشل يعني عجل أكله تندي هنا ده دق واسم الشمت اللي ده سولمبيك سنة ورش دي أنشخانة ور باش دي خنوقس примерно إيش توزر استادي هنا ستاني بيسمو يزداد سو إيش تدي هنا تصدقي تخدي هنا تصدقش دي هنا تصدقي هنا إسخار سودي إسخار سو يلقي هنا داجي ويتم وزر استدي هنا بيسمو يزدش باخبر يزدش جالس ديش بوه بابسه أخ بيدي هو كذا سنة ديال قخيت ما حتى قيتش شو تها وحاجة دوت حاجة دوتش وحنزت يحبسوا النشيدين دي هون وتريتوري حدو جدات فأتسين كم دي هنا 49% населения دي هنا ويوصل دشخانة с территории пригородного района دي وصل دي هذا 49% ويقم с территории пригородного района. Так тагана фактически дي هون تيك беженцы барыжи 50-60 тысяч сакхалтыш. Цуханден цане чуцбутыш бусад ве ахкам десад фактически цигер происхождения юр цигер хабяна булыш. Цигер юцабахы бидыш. 57-м цабутабат 92-м опять бобя. زيرك خارسو لاتجه ويدي هون قمن يحيى نخ قهيقات سيمستريتم هيقات ديتو هيقات ميتنجج ياي سيمستريتم ياي صوت ياي تعقد شدي هنا ازغوق قصد ودجه يغدي هنا بدري وتجي هنا حلقه باندي هنا يريك قمدي هنا دتهيتا زكون برنيا در ريبلتاسي بيسيم نرودو از برنيا دياتشو تعادي هنا ريسبوبليكا انغوشيتي حير Республики Ингушетия حياتشل تها دلا حزم قاضيهم في كونستيتوسيولوج في بيان برياديكيولوج في بريفيستيولوج في أغيشاتشل تها في دوازو حب تصدا أتوه بقوين أن أنشل تها دي هنا إز إجر حال حديد يجوجوا في برلمانتي في حالة ترجي وطقى إتشرا في يولوجوا تريتوري كونستيتوسي كلوتشي دي ألتشي з 90 إز республик حياش دي نادين ثانية وغوي главаз دي هون كلوتشي ديجات إز تريتوري глава دي هون непосредственно глава ват из лидер парламенте ну глава хасияш парламент хамыжлу из хиршию отжу территории ачазяй пригодный район шаян ночиж дي هون сулинский малгобек дي هون шей дي هون шаян дачазяй вей дي هون вей территории ачази вашта должац вей парламент именно царбех бы хабех кади هون американцы батыш حلمت دي هون داج دي هون بوتين واتس زيازي يزر في конституция ачази يزر парламент республики Ингушетия в раздел административно-территориального деления цушлат ежес пригородный район в составе республики Ингушетия. Эш халдиждес по закону, потому что конституция в хая уже конституция республики Ингушетия цуталат 11 статья цуталат обязанность власти и граждан политическими средствами вернуть отторгнутые территории. Так,
царь Каек держит, глава Азии парламента, их конституция обязывает это делать. Но цабагда царь сдерждаться. Тагына царь букабек булыш. Хабардут, царь биардион, мы со стенами футбол играем. Шоловар неотъемлемая часть Северной Осетии, а пригодный район. Хак булыш, дикаем тузуга, Каек держит, банах больше хана хадирш. Футбол лоз хабизм были. Хоккей лоз, неотъемлемый ях. Ну, парламент хабейтулший бибиш в рамках действующей конституции, в рамках действующих законов, حييت سلقة من ريبيلتاسي حييت تريتوري عجازيت قدوا هم حديت حمز يولجا برلمانتو حديديش حمدز иначе دي هون ويشته каждым годом دي هون عاهوشش حل تلفزيون اسمس كاج دي باقينا حلقول از دي هون سبيكتاكل حوتيش باقينا دي هون حمد دي اسمس كاج دي هون بريا خيد والتان اش قيس بو حلقول اش تلفزيون خلو خني اللي خلوها قام دوغ ذات دي غادات أخدي هون أبغى دي هون حل جرت بامتي على دي هون بغى دي هون زيز عادي أختيش دي هون цветочки. Не цветочки надо ложить, а решать в рамках действующей конституции и вернуть территорию Республики Ингушетии. Как с запада, так и с востока. Они аче из вовремя хацадырах этот дражин. Из вовремя хацадырах. Вей ханстахан лица бахуш бади хон. Начки чебахуш банах ди хон. السار ووري ما عدلو دي هون ديش ده حتى درتان شباك الباش الله وشي دي هون مارستينا طول بش دي هون الله وشي دي هون مالي الله رتسال في قاق جوخه دريق ام دي هون دو ديش ده دغدو alış ده hani اش دي هون مچتي باردلي غلط جوش تسق وات نو تمني ميني دي هون وش نخ دي هون ويقم باندوش ده عرب يعني وي دوازو ويقم ويلي جو خارصو دي هون باندولجه اس حيغرا دي هون تاخد شباك جو الله وتينا طولش ve funna da ne diyor onu ve hakmış yağı tağın bir очередь ve fugan tov haloliler kov dergi kov iş hamaş sigut is ve hojde ve dil kadar yani met hamet yuval geleceğiz ve dediğiz de ham hadivi в рамках закона который нам позволяет это делать diyor onu hadivi dediğiz de ham парламенттегі яғы от этого главайга я можешь зависеть дях. Геттер мел махал. Вей хади хотя бы диона. Общественно шуан тяху гижуан. Нах шуан тяху бушуан. Я диона том бьется бежишь халчи дион. Дуб жьется ешь халчи. В рамках действующей конституции хабея бог. Иначе дион абсолютно бесполезно дышать. Что дуач хан дикя решать держер Allah там дион. Что вопросишь? Бог кола шей делал пемур дышать диона. Зависит дечар. Тахн. Ваш каждый год где он шедил гадали, я хавул ждать чего, решать дейтоги вопрос. Аллаху ши эту баку бейди хона, решать дедуш банах ди хона, вей хакимиш, вей халлач банах, Аллаху ши ди хона, мастер идуку ди абуэй, Аллаху ши эту баку ишнах цики хуболыш, царь голла ди хона, Аллаху ди хона, осул ди хона, Аллаху ди начак дуаку душ, схам хади, даже ди хона, кашкамуш хамуш кири, яхля речи, сдынста дуачи вей положение. Давай, да, разгрузик. Мысл долго, да. 46-й год, да. 44-й год, адагат. Шиши дянчил, шиши даля, да. Бакаев, сусатки подписывается письмо-то. Танги, зурат бяхчин подписи. Щи подписывали. Коусунц письмо, под письмо. Ой, хац дагдаться, обс буцу бацас. За подписью этих учил, да, первое письмо. ЦК КПСС, да, а с письмо, может, да. Зал два дятто, зал ал дятто, зал шил мочил лайни вах бек буачи, дяхму дуач, сибра дактатто, верну детоня. 46 год, 47 году я сдал письмо. Ахмед Магиш Газдиеве Ашхановой, Назарановский район, первый старый кома ханулся. Я его шекхану. У нас шекхану. Что я сдал письмо? Кто подпишется письмо-то? Газдиеве Ахмед подписи, Санновчевич подписи, фамилия Хатшонсон. Ну, должен толк, фамилия данных должен толк царь. Татарин, клин в татарин, фамилия. Каждое письмо, я за 47 году. С письмо, ответ, долбишь, ответ, молодой галур. Я хоп, я чего? Новчевич, я татарин, Мелхая Тирай Хатшон, Газдиев Ахмада Итчихатох. С письмо, я сделал. Багдар дацу, я сделал, Багдар.
еще тхудуль хожа, стажу что тхудуль хожа, тем не менее, в этом хож, скертаж яздят, литрап, ритритап, Российский Советский Союзе корт حريبي أدم سدوعش خان إيش قمت كي حلقة بان إيش قمت كي حلقة بان 73 году грозный митинг ятыр дагдуа валышка саханден сахадуавей духлаттыш харцун вы интерес отстаивать деш ханчи хала ючхан лятадой духл таган латтой духл Муса зяхаштой бар лица бок что вежелер дәс айвал что иша возндела могу же мерши болуш мерчина тукитылбыш آمين яқы хамел язил сарқадал келс келм бол бузал қадал келм mohitılбыш шисак малсак ахмад зарифа саути اش قصك اش قادم شير اديال شي وقع الوجن كينا بر حمد دا سطو الدر خم بحن سي باكش بوش دا مرتنا تو وش كينا دا غتو باكم شن ترى وين سام خدت موسى четко ясно обрисовать эту ситуацию вы интерес ваш защищать судой والله Кремль сагу защищать будет дать свои арт бяхкарда хамд дать ваш тахан вы дейш да хам вы эту будут дол хам закону баку лужу хам вы حد يدزوي بس حد يخوخ ده الان ليه в этом направлении бог бы бог ханчил кая да эту бог бы өзүн дел бенчер да это бол бы өзүн дел да اسمه اقوى غلط على مسألة غزوة ابو ميوخيج ناخ ديش عندنا ويك حياة وتخم غزوة بيوخش ده غزوة قابل دولتسر өзүн дел آمين دين بول صبيح كاشر سان ويددر وي تاع دين وي فدد سان مالاد وي تاع ددر سان دلري شحيح بري سان نال دقيق بس على المركزات ده يطلب وقت بوزن ده الله اكبر